Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamah kadamang dohok dainang, manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adorakso taparade hatan itu hatta jumolo mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amen. Hatan itu hata na gabe jamita di pesta parjulu parningotan ari haheheon di Tuhan Yesus manang pasca parjulu di tanggal 5 April 2026. Imahatan itu hata na tersurat di sada Korin bidu 15 ayat sada rodi ayat 10 sada dohot topik ni perayaan ni parningotan ni hehe Yesus di hari patuluhon. Yesus bangkit pada hari yang ketiga. Hujaha marihita tapai hutihuk ma di bagasan rohat tabe sonoma di dok hatani tu hata. Alai naing ma pabotohonok ku tuhamu akadongan barita nauli na hubarita hot tuhamu na jinalomuna naunggabe hajongjongan muna. Lausido perhitia muna gabe malua, namun ditiopamu hatana binarita hot tuhamu, ia naso sadok magopo hamu porsea. Aisian mulana hupasahat tuhamu nahujalo odo, naung mati do Kristus alani dosata hobbartu natar surati. Naung tartanom do ibana gabe dipahehe diari patuluhon hobbartu natar surati. Jadi di patarida hodo dirina tu sikepas dungi tu na 12 dungi di patarida hod dirina sahali tu lubi 500 dongan na tu morop sian akai mangulu dope debado naung modding. Dungi di patarida hod dirina tu si Jakobus dungi tuaka apostoli sudena. Alai dipudi ni salu nai di patarida hodo ibana nang tuau na tardok tubu di naso tikina. Ayau do na umet sianaka apostel naso tamado au nian guaron apostel ala naung hulili huriani debata. Alai na dia unuaing sian asini rohani debata do ubahen na dapot jaladang na magopo asini rohana natuawi. Ai gumudang do nahu ulahon sian nasida saluhut na. Alai dada au tahe asini rohani debata natuau ido. Atong manang aupe manang nasida songonido parjami taon nami. Jala songonido gabe porsea hamu. Ima hatani itu hatta. Selamat pasca marihita saluhutna. Di hamuak kadamang dohok dainang adong ma manang napiga nanaing dohonon ni turpu jami tau tu hita perdumuan tu pesta pasca na parjulu di bagasa tikyon. Tutu na parjulu mardumu mai tu topik ni minggu tai, tu topik ni parningota tai. Hehe Yesus diare patuluhon. Sasitong na berita taringot tu haheheon di Yesus diare patuluhonon nunga di dokyane tuah kasisianna adorakso marsitaono dope Jesusi. Lapatanna nunga tersurati. Jadi taringot tu hamamate ni Yesus, taringot tu hahihion ni Yesus dua hali nakididok di bagasa turpuki songon na tersurati ninda rupani. Jadi nunga tersurati. Boido yang taja hadi Matius 20 ayat 10 sia, Markus 10 ayat 34, Lukas 10 ayat 37, doh di Lukas 24 ayat 40 onom. Halai songonan idok ni si Lukas ido, didok di ayat 34 rupani, di bidu 10 ayat 34 dok songon, dang dia tu sinasida agia otik siane. Nabunido hatai sian rohana sida dang diboto nasida nahina tahon nai maksudna naniha tahon ni Jesusi. Jala di Markus ayat 32 di dok jala tanggak
molo di hata Indonesia di dok segaddo rohana sida manukun ibana. Maksudnya manukun Yesus. Jadi ketika di pabua Yesus naik kon marsitaonon ibana jalan naik kon terpajal dungi hehe di hari patuluhon dang dia tu sina sida. Bahkan segaddo rohana sida manukune tu Yesus. Jadi dang na berita na tuari no ni rupani tuak kasisiani nunga di pabuai bahkan molo tabereng di bibel tai pola do sapetulu hali di pabua Yesus naikon marsitaonon ibana. Alani Apostel Paulus dison hiraholan na mangarata-ratai parningotan na sida nama. Lapatan na dang apala berita na baru be sasitong na nanidok ni Apostel Paulus son na paulakon parningotan na sida nama ibana asa didok songone. Jadi songo bukti pabuana tutuje hehe Yesus di hari patuluhon di pataridahon madirina tuaka sisianna termasuk nang tu Apostel Paulus sendiri na mangguari dirina na tubu di nasotikina manang na omemet sianaka aposteli saluhutna. Pigaliling Yesus pataridahon dirina 40 hari. Jadi buidu itaidan non di ulau sada ayat tolu didok disi duk salpu haporsuhon natinaon nai di patadapo do dirina mangulu tu nasida marhite-hite lan tadda manang membuktikan ima na pinataridahon na dirina tu nasida saliling ni 40 hari doh makataho taringot tu harajau ni debata. Jadi pigaliling Yesus patadahon dirina 40 hari. Lapatan na disi dang mura-mura mabahen sada-sada halaki porsea dak sukup polak kata si pata ikut domardongan bukti ate. Taingot si Thomas na soporsea naung hehe Jesusi atik pe naung dipabua dongan na jalanong takas rupane marnida Jesusi. Na sotu pa porsea au molo sohuida di tangan nai bogas ni labangi nin naibana. Laos di jama jari-jariku bogas ni labangi jala ia so di jama tangaku adoranai. Di Yohanes 20 ayat 25. Ima didok si Thomas rupane dak porsea ibana. Alai duk salpu welu borngin Roma Yesus. Didok matu si Thomas. Buat tuan jari-jari mi jala ida matangaku surduk ko matangami majama adoraku. Unang ganggu roham saya porsea maho ninna Yesus tu si Thomas di ayat 20 itu di Yohanes 20. Jadi adong do nasongo si Thomaso nate aka amanami dot inanami. Idu asa molo songon na maul-maul sasahalaki porsea mamitor didok do tu si saya songo si Thomas doho ninna rupane. Jadi adong do naikon mamereng bukti anggo sarong do bukti na dak porsea audisi ninna rupane. Imana perjolo hehe Yesus di are patuluhon. Na paduahon haheheon ni Yesus ido dasor ni haporseauta. Kebangkitan Yesus adalah dasar iman kita. Paskah adalah dasar dan pusat iman Kristen. Tabigima didok di ayat 14 dohot ayat 10 pitu di uduk ni turpuk taur rupane. Ayang goso hehe Kristus yanak kana mate rumarma jamita nami laos rumarma nang haporseau muna. Tetapi andai kata Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sialah pemberitaan kami dan sia-sialah juga kepercayaan kamu. Allah yang goso dipahehe Kristusi magopo mahaporseau muna jalatong do pehamu di bagasan dosa muna. Ima didok di ayat 10 pitu. Dan jika Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sialah kepercayaan kamu dan kamu masih hidup dalam dosamu. Hama kadongan saha porsiaun, tanga dong keistimewaan ni hak Kristenotai molo marujung di hamatia do Jesusi. Keistimewaan kekristenan itu adalah karena Yesus bangkit. Atik pegodang do nasoporsia disi saha tutikyon. Adong do rupani nama dokon na ditukar doe. Adong do nama dokon si Judas, adong do nama dokon si Simon dan lain sebagainya.
Jadi dang adong keistimewaan ni Kristenotai mulu merujung di hamatea do Yesusi. Alai justru istimewa bahkan dang adong nabui songoni ala marujung di haheheon. Laus marhiti odo muse tahapor seai pabua akan naung matei pe paheheon na do muse. Haheheon ni Yesusi di do Apostel Paulus di bagasa trupukos songonon buah sulung. Boydo ita berengan no di ayat 20 alai ganu mangihuton parjojorna parjului Kristus dungi akan di Kristusi di haroronai. Molo di hata Indonesia mungkin lebih tumakas di dok, tetapi tiap-tiap orang menurut urutannya Kristus sebagai buah sulung. Sesudah itu mereka yang menjadi miliknya pada waktu kedatangannya. Jadi marhiti-hiti haheheon ni Kristusi tahaporsiai hitape aka naung modingi hehedo muse. Asasiano do muse ta atusi jala tahaporsiai pabua dang hamateani ujung ni saluhut. Molo di hata bata rupani molo mate didok mai modding. Hata moddingon narodo isian hata odding manang holipate. Dungi didok mamuse maradian manang dison maradian. Lapatan na molo didok odding manang maradian, molo maradian berarti adong dope uduk ni pardalana ni. Guarna pena maradian manang nama ngaswate. Berarti adong dope uduk ni pardalana ni. Idu asa di buku deta nomor 330 lui didok hehedo muse pamata kosya tanomanon suang mangulu bahenon ni Tuhaku. Haleluya, haleluya. Napatuluhon akamang dohot tamuinang nabuhi taputihi siya trupukon, haheheon ni Jesus siyan namate, pabuahut tuhita tutudoy ba na Tuhon, namarhuaso manaluhon hamateani. Tutudoy ba na Tuhan, namarhuaso manaluhon hamateani. Jadi memang sahatu sadarion gudang dope na meragukan ni. Aida ngarong dope na buhay manaluhon hamatea nate. Yeso hola Jesusi. Idupin na dido akan amalo. Holan penawar ni kematian dope na suaro. Anggo nasing nai muse mungkin nga ado. Aida ngarong dope na buhay manaluhon hamatean. Yeso holan Jesusi. Di buku deta nomor siop lonom macetak kasbe didok nunga talu hamatean di bain Tuhan Yesusi. Aina hehe doi bana songon na didok nai. Ido didok di sirupani. Jala di ayat 55 di sada Korin 15 macetak kasdo didok di si jo hamatean di dia hamonangan mi. Jo hamatean di dia sorok mi. Jadi dang mangalo sorop ni hamatiani nunga di bukbut Jesus sorop ni hamatiani. Alai nang pe naung ditaluhot tu hatai hamatiani toktong do pe hita mabiar mate bukan. Mungkin holak kata do hata mate anggoro haro mangulu do. Isarani borong-borong kumbang atik pe naung dibuat sorop nai alai sai mabir dope hita maniup ihurnai molo hea tabuat borong-borong tabuat marupani songoni buti sorop nai tabolokon nabui maduiti alai molo ni tabuti tu ihurnai buti tangatai olo do sai mabir hita sai tapikir dope disi sorop nai. Jadi songoni do tong nang hamatiani atik penang ditaluhot tu hatai hamatian sahatu sadarion dangarong nabarane mati. Holat di hata do didok barane mate anggo kenyataan mabir do sudi ay buktina holat di senggol mobil ibana idealani tur manipung do tuduru ate na paupaton nanaing dohonon na tuhita marhite turpukon haheheon di Jesus yan namate mabuan ngulu naid baru dohot pakirimon naid baru harapan baru dihita saluhutna. Jadi paskai sian hata pesah ate lapatanna sudah berlalu ngasal pube. Tentu marhite-hite paskai tahirin adong ngulu naib baru jala adong harapan naib baru.
Jesus haheheon ni Jesus mabuan harapan dohot ngulu nai baru. Hama kadongan saha porseaun, saha tutikion saya di pamasa akasi kola minggu do mencari telur Paskah di manugu ni hari minggu Paskai, Paskah na parjulu ya te. Atik pe mungkin dangapala langsung telur be dilului ngawalo si pata digati marhiti akka gundu dohotaka na asing alai didok merupane mencari telur Paskah. Buasa tolor di bahen, buasa rang mengelului pengate, manang buasa rang mengelului mas di bahen. Tentu telur ima simbol kehidupan, lambang kehidupan, cikal bakal kehidupan yang baru. Jadi molonunga menetas telori romangulu nai baru. Ido hadumuhan na rupane telur Paskah tu Paskai sendiri. Jadi marhiti haheon di Yesus gabe romangulu nai baru, roma harapan nai baru. Dus songot telur nak keningani dung menetasi bana buti adong mah kehidupan baru. Atong akamang dohot tamu inanami tahalas soma haheon di Yesusi mabuan ngulu nai baru dohot pakirimon nai baru dihita saluhutna. Selamat Paskah madihita saluhutna. Amin martangyang mahita. Moliate mariho Tuhan di hatam na hubigi hami paurato may jala marparbue di bagasan ngulu nami asa di parbue honi tutu parbue na denggan parbue na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amin.